Vamos a dedicar este espacio, estas alabanzas, a la que en vida se llamó Carlina Rodríguez Balanta. Dale, Señor, el descanso eterno. Para ella la luz perpetua. Descanse en paz. Amén. Ayúdeme, pecadores, a cantar las alabanzas. Estamos perdiendo nuestra cultura. Y a uno, si le pierde eso, es todo el mundo que se va perdiendo algo. M'a dit la maestra Nidia Kongora le jour de notre rencontre sur son balcon d'un quartier populaire de Cali. Nous sommes en train de perdre notre culture et si elle se perd totalement, c'est l'ensemble de l'humanité qui perd quelque chose. Ainsi pourrait se traduire le témoignage de la chanteuse colombienne, voix du village de Timbiquí, est connue pour collaborer avec le producteur et DJ Quantic. Cette culture est la culture afro-colombienne de la côte pacifique de ce pays du nord de l'Amérique du Sud. Voyage en bordure du bout du monde. Velo qué bonito lo vienen bajando. Con ramos de flores lo van coronando. Velo qué bonito lo vienen bajando. Con ramos de flores lo van coronando. Ereí, San Antonio ya se va. ereí, San Antonio ya se va. abuela Santana, ¿por qué llora el niño? Por una manzana que se le ha perdido. Abuela Santana, ¿por qué llora el niño? Por una manzana que se le ha perdido. Yo le daré una, yo le daré dos. Una para el niño y otra para vos. Yo le daré una, yo le daré dos. Una para el niño y otra para vos. Ereí, San Antonio ya se va. ereí, San Antonio ya se va. abuela Santana, ¿qué dicen de vos? Que sos soberana y abuela de Dios. Abuela Santana, ¿qué dicen de vos? Que sos soberana y abuela de Dios. Este niño quiere que lo arrulle yo. La luz es su madre la que lo parió. Este niño quiere que lo arrulle yo. La luz es su madre la que lo parió. Ereí, San Antonio ya se va. ereí, San Antonio ya se va. se quema Belén, déjalo quemar. Cucharita de agua para irlo a apagar. Se quema Belén, déjalo quemar. Cucharita de agua para irlo a apagar. María lavando, San José tendiendo. El niño llorando y el sol que está haciendo. María lavando, San José tendiendo. El niño llorando y el sol que está haciendo. Ereí, San Antonio ya se va. ereí, San Antonio ya se va. ereí, San Antonio ya se va. Une partie de cette culture est basée sur l'importance de la communauté à travers les étapes fondamentales de la vie. Un endroit où personne ne naît ni ne meurt seul. Nous venons d'entendre deux alabao, chants de veillée funéraire et d'accompagnement du défunt vers l'au-delà,
lors de veillées qui se prolongent des nuits entières, où il est autant célébrer la mémoire de la personne partie que la vie elle-même. La durée de la célébration est extraordinaire, 9 jours et 9 nuits. Ici, la mort n'est pas une fin, culture de l'acceptation et de l'espoir. Señor Justino García, un hombre muy popular. Señor Justino García, un hombre muy popular. Con su marimba en la mano puso a temblar el litoral. Con su marimba en la mano puso a temblar el litoral. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Escuchen este relato que yo les voy a contar. Escuchen este relato que yo les voy a contar. Con su marimba entonaba nuestro himno nacional. Con su marimba entonaba nuestro himno nacional. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Cogía su canalete, su potrillo y su juliana. Cogía su canalete, su potrillo y su juliana. Y también su catango para pescar su canchimala. Y también su catango para pescar su canchimala. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Era un hombre inteligente y de corazón muy digno. Era un hombre inteligente y de corazón muy digno. Debemos de resaltar la memoria de Justino. Debemos de resaltar la memoria de Justino. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Eso es, para que goce María García, la hermana del monstruo de la marimba, Justino García. Era un hombre muy sencillo y de corazón muy bueno. Era un hombre muy sencillo y de corazón muy bueno. Adiós Justino García, en el cementerio nos vemos. Adiós Justino García, en el cementerio nos vemos. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Como tocaba, como se oía, como repicaba esa marimba. Como tocaba.
repicaba esa marimba, cómo tocaba, cómo se oía, cómo repicaba esa marimba, cómo tocaba, cómo se oía, cómo repicaba esa marimba, cómo tocaba, cómo se oía, cómo repicaba esa marimba, cómo tocaba, cómo se oía, cómo repicaba esa marimba, cómo tocaba, cómo se oía, cómo repicaba esa marimba, cómo tocaba, cómo se oía, cómo repicaba esa marimba. Après un premier séjour sur la côte pacifique il y a quelques années, je suis de retour dans cet endroit si particulier. Géographiquement, cette côte est quasi imperméable, protégée par une dense jungle tropicale, irriguée en permanence par des pluies généreuses qui en font la région la plus humide du monde. Sur l'immense littoral occidental colombien, seules 2 routes mènent à la côte. Le reste n'est que connexion maritime. Le Pacifique colombien est un archipel. En arrivant, tu sens tout de suite que tu as débarqué dans un monde au temps suspendu, où l'histoire prend du temps à arriver. D'être là, c'est sûrement connaître comme première caresse après celle de sa mère, celles offertes par les femmes du fleuve qui lavent le linge au bord de l'eau, en chantant et protégeant la marmaille, jouant et pataugeant dans le liquide douteux. Qu'avec un peu de chance, l'enfant puisse croiser un père qui lui fera briller les pupilles de quelques heureuses pépites d'or durement grattées qui reflèteront le soleil rare mais intense de ce tropique. Plus tard, il l'espérera de ce même fleuve qu'il assouvisse ses désirs de cadeaux ou de découvertes. C'est par ces fleuves que respire le Pacifique colombien. Oh, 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 Esta es la historia de una gente que casi siempre la comida queda pendiente, que tú lo ves por todas partes enseñando su arte, pero duermen en un parque, tienen carita de yo no fui, y se preguntan por qué están ahí, y lo ven merodeando por ahí, el trabajo para ellos sí o sí que sí. están salados, se preguntan, todos los días están salados, se preguntan, todos los días. Y cuando el sol se asoma, yo busco personas. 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 No meditación, no. Cada cosa en su mundo tiene una razón. Hoy me toca a mí, mañana a él o a ti. Todos luchando, digo, por sobrevivir. La clave rumba, pimba, songo la que toque. Esto es como una montaña rusa y va al galope. Ey, quieto para las fotomanes que no hay que quedarse. Trabajar duro a diario y no desesperarse. Sufriendo de abuso de personas que a veces miran raro. En un juego de azar que trae un clavo. Comiendo de frases alentadoras como un te amo. No pasará como jugando tingo tingo tango. Soñando en árticos andenes callejeros. Buscando con artes empíricos sus anhelos. Por eso juego 8 y apuntando hacia la loma. Cuando el sol se asoma, yo busco personas. Cuando el sol se asoma, yo busco personas. Cuando el sol se asoma, yo busco personas. Ay, cuando el sol se asoma, yo busco personas. Cuando el sol se asoma, yo busco personas. Oh, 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 oh. Viviendo en un hogar tan grande como la ciudad. Sostienen brazaletes de prueba de inmunidad. Jugando a vivir bien para no pensar en situaciones que sacan felicidad de sus corazones. Con artes raras, inventando ciencias ocultas de que no escriban ni lean. Ellos no tienen la culpa. Es un trabajo para no quedarse así en la calle pidiendo limosna porque de hambre se puede No morir. vamos a llorar por lo que ha pasado, alegres por lo aliviado, la actitud nueva que hemos tomado. No está ya hacia afuera, hace frío, mucho calor. En este rincón está la fuerza del Señor que me permite llueva o truene continuar. Y las inclemencias de alguna gente soportar pasa el día. Tengo un balance de lo que logré, 24 horas luego y empieza otra vez. oh, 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 oh.
El Mar Negro, comme l'assemblage du fait géographique et du pouls de son monde multiethnique. Ce monde, défini en grande partie par les cultures d'origine africaine mélangées à celles du colon espagnol et des indigènes natifs, avec tout le désastre d'enrichissement personnel et d'appauvrissement que fut la conquista, la traite inhumaine des Africains et la colonisation basée sur l'esclavage. Te saludan los verdes litorales y el trópico en su hoguera de metales. Alza la llama de tu carne pura. Le littoral pacifique te salue, écrit le poète Góngora dans son œuvre La extranjera. Mon amie tibinquireña, Patricia, m'a fait l'honneur d'enregistrer pour nous un autre poème de cet auteur, Loa del Curulao, contant le curulao, danse et rythme emblématique de la région. Profitons de son phrasé. Loa de Curulao. Me hacía guiño tu fugaz cintura, negra negrura de la negrería, era en Buenaventura. Y una salvaje melodía trenzaba mi amargura y destrenzaba tu alegría. En la noche la vía láctea de tu perfecta dentadura, al sonreírme tú resplandecía. Te me ibas corcerida, perseguida gacela, dejando en pos la estela de la marimba ardiente y los roncos tambores. Con tu vestido de colores y tu blanco pañuelo, eras alas de un vuelo, pétalo en la corriente. Crecía tu cadera, cuna de sombra plena. En tu cuerpo bailaba una palmera, una danza morena, mecha de gozo y plena, la enamorada esfera. Vibrátil de tus senos era una ronda de constelaciones. Todo era curva, menos la desgarrada voz de las canciones. Y ardía con el fuego de las ondas ancestros abismales, y era tu cuerpo un ruego apasionado. Los rituales tambores iniciaban su agonía. Era en Buenaventura, y todavía en la noche la Vía Láctea. Alfredo Vanin, poète contemporain, nous conte son Pacifique comme un monde de villages épars où les enfants abandonnent leur corps déguenillé à des jeux aquatiques et les adultes vivent avec la peau humide et salée dans une incertitude absolue héritée de leurs ancêtres esclaves. Les jeux de dominos et de cartes qui distraient leur fatigue sont autant de métaphores du hasard qui joue à la vie, à l'amour, à la mort, les soirs de bar. Un territoire de pluie, d'une végétation envahissante découpée par la boue mystérieuse de ses veines aquatiques. Vamos subiendo, dando tiempo al tiempo. En la clase de matemáticas, no sé cuántos son 2 con 2. En la clase del amor, le ganó hasta el profesor. Pour ouvrir le territoire et la culture du Pacifique colombien, je vous propose maintenant un extrait de Parfois danse, l'œuvre du maestro Julio Olaciregui, docteur honoris causa de l'Université de Barranquilla, écrivain, poète, essayiste et scénariste colombien, originaire, lui, de Barranquilla, port majeur de la côte caribéenne. Il nous fait le plaisir de lire un passage de son livre écrit en français, édité par les éditions Villa Cisneros à Toulon, dirigé par le poète Rémi Durand. C'est dans le bas Magdalena que s'est produit en Colombie le plus important croisement entre les farouches Chimila et les Africains marrons. Les uns étaient là comme des réfugiés de la conquête et les autres cherchaient la liberté, donnant naissance à la race des forêts et des eaux. Dans la ville de Plato, on peut voir à présent le monument de 3 mètres de hauteur, érigé en hommage à l'homme caïman, sa tête de sambo arrogant, ses dents sur les ongles, sa queue de lézard descend levée. L'homme caïman écouta peut-être cette sorte de consolation dont parle Homère. Les dieux nous font endurer des souffrances à présent, afin que nous puissions devenir un sujet de chant pour les hommes à venir. La Colombie se réveille en moi. Mira
Merci à toutes les personnes qui ont permis ce témoignage. À la maestra Niña Góngora et toute sa famille, Yuli, Tété, Ivali, pour leur accueil et bravo à elles, à eux, pour leur dévouement à la cause et à la culture du Pacifique colombien. Je pense à mon amie Patricia, a Yaris, Henry, Juan Ángel, l'Escuela de la Paz de Buenaventura, Dona Librada, à Héloïse et Yann de MSF à Buenaventura, à Audrey, mon ami photographe qui m'a suivi sur place et dont vous pouvez retrouver son précieux témoignage sur son site morosoni.com, au docteur Julio Lacieregui, à mes parents, bien sûr, à Prune pour l'aide matérielle, à Florine pour la réalisation. On vous laisse avec un dernier message musical, hommage d'Alexis Murillo, chanteur du groupe Los Nemus del Pacífico, à son héritage africain. Cuero, cuero, cuero. Yo soy bombero, lo llevo en la sangre. Esto es desde nacimiento, estando en la escuela, tocaba en los pupitres, en el colegio, hacía lo mismo. En mi casa